Le soir tombait lentement sur Tanda, un village lové au bord du fleuve muet, là où les manguiers regardent l'eau comme des vieux sages. Les tambours du mariage avaient déjà résonné toute la journée et les préparatifs s'achevaient. On peignait les murs à l'argile rouge, on dressait les nattes, on chantait les louanges du futur couple. Mais alors que les jeunes dansaient encore, un groupe de femmes âgées s'était retiré dans la case de la grand-mère Sokna-Wewe, Na-Wewe, la plus ancienne du village. Ces femmes-là n'étaient ni bavardes, ni fêtardes. Elles formaient le cercle des anciennes, celles qui parlent aux morts, celles dont la voix fait trembler la brousse. Syrah, la jeune mariée, fut appelée en silence à la tombée de la nuit. Elle entra dans la case, pieds nus, vêtue d'un simple pagne blanc. Les flammes d'une lampe à huile vacillaient contre les murs. Au centre, une natte tressée était posée avec soin, et sur elle, un collier. Il était étrange, fait de perles rouges comme le sang, noires comme la nuit, et une seule perle grise et mate comme une cendre figée. Les anciennes la regardèrent sans un mot. Sokna-Wewe rompit enfin le silence. Ce collier n'est pas un bijou, c'est une voix. Il a été porté avant toi par celle qu'on a oubliée. Tu ne peux pas dire non, car il t'a choisi. Demain, quand tu diras oui, elles parleront à travers toi. Syrah trembla, mais elle tendit les mains. Les vieilles femmes se levèrent en cercle et commencèrent à chanter. C'était un chant ancien, aux mots oubliés, mais dont le rythme semblait connu du cœur. Collier que l'on donne, jamais ne se reprend. Celle qui le porte unit deux mondes en sang. Fille du jour, épouse de l'ombre, dit oui pour elle qui dort sous les tombes. Au moment où Syrah toucha le collier, le feu s'éteignit. Un souffle glacé passa dans la pièce et les flammes revinrent toutes seules. Syrah sortit de la case, le collier au cou, le cœur alourdi d'un secret qu'elle ne comprenait pas encore. Dans le ciel, la lune était pleine, mais semblait tourner le dos au village. Le lendemain, le village tout entier était réuni pour célébrer l'union. Syrah, parée de sa robe ivoire et du collier aux perles anciennes, avançait lentement vers la place des vœux. Tout était silence, même les oiseaux semblaient suspendus. À peine eut-elle ouvert la bouche pour dire oui, qu'un corbeau noir fendit le ciel et poussa 3 cris. Le marié, soudain blême, vacilla. Il tomba à genoux, les yeux fous, comme s'il avait vu une ombre qu'aucun autre ne voyait. Les femmes crièrent. Le griot s'étrangla dans son chant. Syrah resta immobile. Le mariage ne fut jamais célébré, et le marié ne prononça plus un seul mot jusqu'à la fin de ses jours. La nuit tomba sans étoiles. Syrah, toujours en robe de mariée, erra seule jusqu'aux rives du fleuve. Le vent ne soufflait pas. L'eau était plate, comme un miroir figé. Quand elle se pencha au-dessus de l'eau, ce ne fut pas son reflet qu'elle vit, mais celui d'une autre femme, pâle, les yeux remplis de chagrin, portant le même collier. La femme leva la main depuis l'eau et murmura sans bouger les lèvres. « Tu as dit oui à ma place. » Un frisson glacial traversa Syrah. L'eau se mit à bouillonner autour du reflet. Des fils d'écume blanche grimpaient lentement vers la rive, comme des doigts qui cherchent. Syrah recula lentement, mais elle savait désormais que ce mariage n'était pas le sien. Depuis cette nuit au fleuve, Syrah ne dormait plus. Elle parlait seule, riait parfois, pleurait sans raison. On la voyait errer au village, cheveux défaits, les pieds nus traînant la poussière. Mais le plus étrange, c'était la danse. Chaque nuit, au milieu de la place vide, Mir, elle tournoyait doucement sous la lune. Ses bras suivaient un rythme invisible, comme si une musique venue d'un autre monde l'habitait. Des enfants juraient avoir vu des ombres danser avec elle. Le collier brillait faiblement à chaque pas. Les anciens murmurèrent qu'elle vivait ce qu'on appelait les noces du vent, quand une vivante danse avec une morte jusqu'à ne plus savoir qui est qui. Un vieil homme arriva un soir, venu de loin. Il marchait avec une canne noueuse et portait un chapeau en peau de chèvre. C'était un griot silencieux, qui parlait peu mais savait écouter les murmures de l'invisible. Quand il vit Syrah, il hocha la tête comme s'il la reconnaissait déjà. Ce collier vient d'une promesse brisée, d'un amour noyé. Son nom était Naboo. Il raconta que Naboo, autrefois promise à un guerrier, avait été tué par jalousie la veille de ses noces et jeté dans le fleuve. Le collier fut tressé avec ses dernières larmes pour qu'un jour une autre mariée puisse dire oui à sa place. Mais ce n'était pas une offrande gratuite. Celle qui prononce les vœux pour elle offre son souffle à sa place.
Syrah resta muette, mais dans ses yeux brillait déjà la lumière d'un choix qu'elle avait fait sans le savoir. La saison des pluies approchait, mais aucun orage ne venait. Le ciel restait suspendu, comme si lui aussi retenait son souffle. Syrah ne parlait presque plus. Le collier semblait plus lourd chaque jour, les perles devenant sombres comme du charbon, à l'exception d'une seule, désormais rouge vif, presque vivante. Les anciens observaient en silence. La mère de Syrah priait sans fin. Le père s'était reclus dans la case du silence. Mais Syrah, elle, savait ce qu'elle devait faire. Le chemin des ombres. Un soir, alors que la lune montait pleine et pâle, elle se leva et marcha seule jusqu'au fromager sacré, l'arbre des palabres anciennes, là où les anciens ne vont plus depuis des générations. C'était là que Naboo aurait dû se marier. Là que son nom aurait dû être chanté. Là qu'elle fut trahie. Syrah s'agenouilla dans la poussière rouge. Le vent tourna. Le silence devint dense, presque étouffant. Elle sortit un petit carnet. C'était le vœu qu'elle avait écrit pour son mariage. Elle le lut à voix haute, lentement, chaque mot comme un fil arraché à son souffle. « Je promets d'aimer sans peur, de suivre sans attendre, de vivre même dans l'absence, et d'aimer ce que l'autre abandonne. » L'éveil de Naboo. À la dernière phrase, le vent se leva brutalement. Des feuilles mortes tourbillonnèrent autour de Syrah. Une forme émergea devant elle, faite de brume et de cendres, avec un visage que Syrah connaissait sans l'avoir jamais vu. Naboo, la mariée noyée. Naboo ne parlait pas, mais ses yeux étaient depuis pleins de gratitude et de douleur mêlées. Elle s'agenouilla devant Syrah et toucha le collier. À cet instant, les perles se mirent à brûler d'une lumière vive, puis éclatèrent une à une dans l'air. Quand la dernière perle disparut, le souffle de Syrah s'arrêta. Elle s'effondra, le regard calme, le visage serein. L'échange Naboo, elle, se leva, vivante. Sa peau reprenait des couleurs, son regard retrouvait la lumière du monde. Elle marcha lentement vers le village, nue comme une enfant, les pieds lavés par la poussière. Mais personne ne la vit passer, sauf un enfant. Qui dit plus tard avoir vu une femme marcher avec deux ombres derrière elle, l'une d'elles ressemblant à Syrah. Dans le ciel tomba enfin. Syrah fut enterrée au pied du fromager sacré, là où elle avait offert ses vœux. On ne fit pas de cérémonie, seulement un silence et quelques pleurs discrets. Les anciens posèrent une pierre plate, sans nom, comme le voulait la coutume pour celle qui meurt entre deux mondes. Mais les nuits qui suivirent, le village changea. Quand la lune était pleine et basse, certains disaient voir, au bord du fleuve, deux silhouettes féminines danser lentement. L'une brillait d'une lumière blanche, légère comme la brume. L'autre, plus sombre, semblait tissée de vent et de feu éteint. Mais elles dansaient ensemble, dans une paix que ni la mort, ni la vie ne pouvaient troubler. Les enfants, eux, trouvaient parfois des perles rouges devant leur case, posées au matin, sans trace ni bruit. On disait alors, une promesse a été tenue quelque part. Et les mères racontaient, à la lumière du feu, cette légende à celles qui avaient peur d'aimer trop fort. Le collier de la mariée morte n'est pas une malédiction. C'est un chant d'amour interrompu que seule une âme libre peut terminer. Et quand elle le fait, le monde entier se souvient comment aimer. Leçon à tirer. Cette histoire nous rappelle que certains héritages, même invisibles, pèsent lourdement sur ceux qui les reçoivent. Le collier, symbole d'un amour brisé et d'une promesse inachevée, est aussi un lien puissant entre les vivants et les morts, entre le passé qu'on ne peut fuir et l'avenir qu'on doit choisir. Le véritable courage, c'est d'accepter ce que la vie nous donne, même quand c'est lourd à porter, et d'y répondre avec amour et sacrifice. Syrah, en disant oui à la mariée morte, choisit de terminer une histoire qui aurait pu rester à jamais incomplète. Par cet acte, elle transcende la peur et la douleur et offre la paix, non seulement à Naboo, mais aussi à elle-même et au village. Aimer, c'est parfois porter la douleur des autres pour libérer leur âme et la nôtre. Mais cet amour, même s'il coûte la vie, ne meurt jamais vraiment. Il devient lumière, mémoire et enfin, liberté.